Satu, dua. Tes. Tes. Dicoba. Dengar kan, Dit, suaranya kan? Ini belum ini kan? Belum. Udah di-live kan? Udah di-live? Udah, udah. Udah. Tes. Cek. Tes, satu, dua, tes. Tes. Tes dicoba. Tes, satu, dua. Tes, satu, dua, dicoba. Ingetlah min gelar Yesus, susah ntah senang gia. Ia me kap penampatndu, ku ja pe perlawesndu. Megah gelarNa, pengarapenta kerina. Megah gelarNa, ermulia gelarNa. Setengah bait aja. Satu bait aja. Iya, lah. 209. Maksudnya musiknya aja dulu, begitu dia satu bait, matikan, aku kenalan lagi. Salom, mejuah-juah man banta kerina. Ikataken kami mbue bujur man Dibata Bapa, sebab i bas wari berngi enda kita lit i bas mejuah-juah, kita lit i bas kesehaten. I bas paksa enda, berngi enda kita ngadaken e me kap PJJ live streaming i bas runggun GBKP Deli Tua. Ikataken kami bujur man kam kerina ngawan Perpulungen Runggun GBKP Deli Tua khususna, ras kam kerina jemaat GBKP i ja pa pe kam tading, ikataken kami selamat mengikuti PJJ live streaming i bas berngi enda. Ope denga simulai, rende kita lebe i bas Kitab Ende-endenta, si buat i bas Kitab Ende-enden nomor 209. Kitab Ende-endenta KE 209 ayat 1 seh 2, ibabai song leader ras organista. Perpulungen ersadalah, ikutken pedana. Bas kiniteken tetaplah man Tuhan Dibata. Bas si mehuli ayaklah si sampat-sampaten. Bage ka pedah Dibata si keleng-kelengen. Gereja Kristen singkaplah ersada pagula, ersada ukur min i bas Dibata Bapanta. Peturang kiniteken pe ras dame kerinalah, ras si keleng-kelengenlah ngikutken Tuhanta. Mari ras kita ertoto. Terpuji, termulia gelarNdu Tuhan, Dibata si Mada Kuasa. I bas perkuah ras keleng ateNdu Tuhan, iberekenNdu denga kami kesempaten, kesehaten ras kejuah-juahen, guna ngorati kataNdu i bas perpulungen jabu-jabu i bas berngi enda. Tuhan si ngajari kami kerina, Tuhan si ngarak-ngarak kami kerina, semaka kerina kami banci angka kami sura-suraNdu arah kataNdu si peseh kemahenNdu man kami kerina. Bujur Tuhan, terpuji termulia gelarNdu si badia, i bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Mari sibuka Kitab Ende-enden, kitab PJJ-nta. Ogenta ibuat i bas Roma 1 ayat 8 seh 12. Tema e me kap Mesikel Aku Jumpa ras Kam. Mari sibuka pustakata, Roma 1 ayat 8 seh 12. Roma 1 ayat 8 seh 12. Perlebe kukataken bujur man Dibatangku arah Yesus Kristus, erdandanken kam kerina. Sebab enggo mbar beritana i belang-belang doni enda kerna kinitekenndu. Rusur kal kam kuinget i bas pertotonku, Dibata saksina maka kai si kukataken enda tuhu. Ia me Dibata si kusembah, alu bulat ukur i bas meritaken Berita Si Mehuli kerna AnakNa. Kupindoken man Dibata, gelah adi sentudu ras peratenNa, iberekenNa min kesempaten man bangku guna ndahi kam. Sebab merincuh kal aku jumpa ras kam, gelah kubagi-bagiken man bandu pemere pertendin guna mpegegehi kinitekenndu. Maksudku, gelah ipegegehi kita pekepar, Kam Kupegegehi alu kinitekenKu, janah Aku ipegegehindu alu kinitekenndu. Bujur. Gundari sibuka ka Kitab Ende-endenta, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 248, ayat 1 ras si peempatken tari ibabai song leader ras organista. Si njabuken bana ndanken pasu-pasu, bas Dibata nari e min arapkenndu. Kata Tuhan Yesus nggeluh i bas jabu, terangina pusuh, malem atendu. Si ajar-ajaren radu ras si keleng-kelengen, si sampat-sampaten, sada ukur maba kegeluhen. Tengah-tengah jabu, Tuhan Yesus jadi persukuten, gelah min pepagi perjabunndu banci manusihen. Adina Dibata enggo masu-masu, si engkawalisa i bas perjabu. Perdalinen nggeluh malem kel atendu, rembak ras Dibata la kam pemalu. Si ajar-ajaren radu ras si keleng-kelengen, si sampat-sampaten, sada ukur maba kegeluhen. Tengah-tengah jabu, Tuhan Yesus jadi persukuten, gelah min pepagi perjabunndu banci manusihen. Gundari isehken kami man kam pandita kami. Jadi, man banta kita kerina, perpulungen jabu-jabuta i bas berngi enda, si jadi tema man banta, e me, "Mesikel aku jumpa ras kam." Jadi, man banta kita kerina, adi sipergermetken, mesikel jumpa ateta ras temanta, tah man kalak si deban, e merupakan hal yang logis, tapi hal yang biasa i bas setiap manusia. Engkai maka lit turah ukur mesikel kita jumpa ras temanta, ntah temanta jumpa ras kita? Umumna, perbahan sada lebe lit ketedehen i bas kita nandangi temanta, bage pe temanta e nandangi kita. Engkai maka metedeh? Perban ada kesan yang mungkin timbul i bas ia nandangi kita, ntah pe kita nandangi ia. E maka kesan si timbul, terlebih kesan baik temanta e nandangi kita, ntah pe kita nandangi temanta, i bas sada waktu turah ukur, metedeh ateta jumpa. Buktina, contoh mungkin saja pernah nge enda si inget, sanga, ya, man bandu kam kerina orang tua kami, bage pe man banta kita kerina sanga kita nguda denga, sanga jumpa denga kita pertama ras temanta. Ketika jumpa pertama ada kesan, seh maka i bas piga-piga waktu la jumpa, turah ukur tedeh jumpa ateta rusur. Ntah bage pernah kang igejapkenndu bage ia. Jadi bage kang enda si pernah igejapken Rasul Paulus nandangi perpulungen Roma. Metedeh kal ate Paulus e jumpa man perpulungen Roma. Sebab i bas perpulungen Roma ada kesan khusus si ibegi Rasul Paulus i bas perpulungen Roma e. Bagi enggo sieteh situhuna kal perpulungen Roma e, labo Rasul Paulus mantekisa. Tapi perpulungen Roma melala enggo nampati Rasul Paulus i bas ia guna pebarken Berita Meriah, khususna man perpulungen i Jerusalem. E maka, i bas perkembangan ntah pe keberadaan perpulungen Roma, Rasul Paulus megi ka berita, maka perpulungen Roma je enggo kepeken berkembang, seh maka i bas perpulungen Roma e mbar beritana i belang-belang doni kerna kiniteken i bas perpulungen Roma e. Perkembangan kiniteken perpulungen i Roma teridah i bas ia pe nggit sisampat-sampaten sada ras si debanna, seh maka i bas perpulungen Roma e sada ras si debanna teridah memang sikeleng-kelengen i bas ndalani kegeluhenna i bas si e. E maka, i bas perkembangan kerna kiniteken perpulungen Roma e, metedeh kal ate, mesikel ate Rasul Paulus jumpa. Gelah i bas perjumpanna e, banci ka ia mpegegehi kiniteken i bas perpulungen Roma si memang i bas paksa si e enggo berkembang. Engkai maka bage? Kepeken i bas perkembangan perpulungen Roma i bas paksa si e, piga-piga perpulungen Roma e memiliki latar belakang yang berbeda. Sada, lit memang i bas bangsa Jahudi nari. Si tek ia nandangi Tuhan Yesus Kristus, seh maka ikutkenna Tuhan Yesus Kristus i bas ia ndalani kegeluhenna. Si peduaken, perpulungen Roma e lit memang arah kalak si la Jahudi, arah kalak si i luar bangsa Jahudi, tapi tek ia nandangi Yesus Kristus. E maka, i bas perpulungen Roma arah latar belakang si berbeda e bertumbuh dan berkembang, tetapi i bas perkembangan perpulungen Roma e lit berkembangna ka ajaran-ajaran tapi pengaruh si deban, seh maka i bas kalak si la Jahudi ras kalak si berasal i bas kalak Jahudi nari, dungna lit sitik perselisihen i bas si e. I bas situasi duana e, mesikel kal Paulus gelah banci min jumpa ras perpulungen Roma enda. Gelah i bas perjumpan enda banci ka mpegegehi kiniteken kalak si berasal i bas bangsa Jahudi ndai ras kalak si di luar bangsa Jahudi. Gelah banci min ersada kinitekenna, ersada arihna, guna ncidahken Berita Si Meriah e i bas ia ndalani kegeluhenna. Seh maka kalak perpulungen si berasal i bas bangsa Jahudi ndai, lanai min ia mulihken bagi bangsa Jahudi si la ngaloken Yesus Kristus, maka ikatakenna keselamaten e, e me rehna arah ndalanken Hukum Taurat. Bage pe si la bangsa Jahudi ndai, gelah ola ka min ia mulihken menjadi kalak si la erkiniteken, e me tek ka ia nandangi Dibata, Dibata si deban. E maka, i bas situasi ketedehen Rasul Paulus e, je ingetna rusur perpulungen Roma, e maka labo ateta mamang, Rasul Paulus pe ertoto ia rusur, gelah ibereken Dibata min kesempaten banci ia jumpa ras perpulungen Roma e. E maka, i bas si e erpengarapen kal ia perban sura-sura Rasul Paulus, gelah pendahinna i bas meritaken Berita Si Meriah banci min erbuah. Janah i bas ia meritaken Berita Si Meriah enda, termasuk pe man kalak si langa pernah megiken kerna Berita Si Meriah e. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mungkin saja memang nai langa bo bage jaman genduari enda. Adi genduari, mesikel pe ateta jumpa ras temanta, ntah pe tedeh pe ateta, banci saja kita perjumpaan enda labo arah jumpa fisik. Banci saja la jumpa secara ayo bage. E maka, lit deba kalak ngelakuken perjumpaan ras temanna e melalui memakai kemajuan informasi teknologi si lit i bas paksa kundari enda. SMS lah, lit video call, bage pe WA, Android ras si debanna. E maka ketedehen mesikel jumpa kita si genduari enda, adi ibandingken bagi ukur Rasul Paulus man perpulungen Roma, mungkin berbeda. I bas paksa kundari enda pe. Rasul Paulus ketedehenna atena jumpa man perpulungen Roma e, seh ku bas totona rusur, gelah ibereken Tuhan Dibata. Tapi jaman genduari enda mungkin lanai bage. Ketedehen jumpa ras temanta pe mungkin saja enggo kurang. Si peduaken banci ka sidah, lit ka genduari enda pe lanai ka bo tedeh ate. Engkai maka bage ia? Karena kesan khusus si dat kita antara kita ras temanta, antara kita ras kade-kadeta ras si debanna, mungkin lanai bo mendalam. Mungkin lanai bo seh mengakar ku bas pusuh ras ukurta bagi Rasul Paulus nandangi perpulungen Roma i bas paksa si e. Paulus ersura-sura kal ia jumpa, gelah banci min ia mbagiken ntah mereken pemere-pemere pertendin man perpulungen Roma. I bas perjumpaan e lit je hasil, lit je si turah, si mereken hal si mbaru, si nambahi kiniteken i bas ia. E maka, i bas perjumpaan e, atena gelah banci min mereken karena pemere-pemere pertendin si lit i bas ia, bage pe perpulungen e pe igejapkenna nambahi kiniteken i bas ia nandangi Tuhan Yesus Kristus. Jadi jelas jenda sidah, perjumpaan seseorang dengan orang lain labo hanya kepeken menjadi keuntungan hanya satu orang, tapi perjumpaanna e, e me menghasilkan keuntungan kedua belah pihak. Rasul Paulus pe ndatken penambahi ntah pe ertambah-tambah kinitekenna nandangi Tuhan Dibata, terpegegehi ka ia pe i bas erkiniteken nandangi Tuhan Dibata, perpulungen Roma pe banci ka iberekenna karena pemere-pemere pertendin i bas karena erkiniteken nandangi Tuhan Dibata. Sieteh maka Rasul Paulus i bas meritaken Berita Si Meriah e labo bagi si genduari enda. Pertua, diaken, pandita, pengurus perpulungen jabu-jabu, genduari enda enggo banci erkereta, ermobil bage ia. Seh maka ku japa pe perdalanen enggo mejile, dalan enggo mejile. Tapi Rasul Paulus i bas paksa si e la bage, rusur ia masuk penjara. Rusur ka ia iuru-uru kalak, isiksa kalak. E maka i bas keberadaan si melala kal perbeben, baik i bas penjara, baik i bas iuru-uru kalak, je erpengarapen kal ia perjumpaan ras perpulungen, ndatken pergegeh tole i bas meritaken Berita Si Meriah. E maka metedeh kal atena nandangi perpulungen Roma. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, enda sada evaluasi man banta i bas jaman genduari enda, i bas paksa genduari enda, uga genduari ketedehenta nandangi temanta, uga genduari ketedehenta pe nandangi teman si deban. Bage ninta ndai, kita genduari enda hampir tidak lagi mementingkan ada perjumpaan. Aminna pe metedeh ateta, banci saja sisampaiken hanya melalui video call, WA ras debanna sianggap enggo sai. Padahal perjumpaan si bage bentukna belum tentu memberikan hasil bagi si niarapken, bagi si nisehken Rasul Paulus i bas perpulungen jabu-jabuta i bas sendah, si banci mereken hasil kedua belah pihak, si mereken keuntungan kedua belah pihak. Bahkan i tengah jabu saja pe genduari melala perjumpaan e lanai bo ncidahken saling memereken dukungen, ntah pe mereken karena pergegeh i bas ndalani kegeluhen enda. Enggo kurang komunikasi sada ras debanna akibat kemajuan karena informasi ntah pe teknologi komunikasi bas paksa genduari enda. Nande ras bapa pe genduari enda tengah jabu banci saja enggo jarang ngerana. Engkai? Enggo sibuk ia i bas HP-na masing-masing, ntah pe Android-na masing-masing. Si luar biasa, antara bapa ras nande, baik pe i bas sada jabu, lanai bo ia ngerana, tapi pesehna ka ngerana pe melalui WA-na saja, ntah pesanna saja. Tentu perjumpaan si bage bentukna tidak, ntah pe kurang berkualitas, lanai saling mendukung i bas si e. Jadi, enda man banta kita kerina, mari sikoreksi, mari siperdiateken, uga i bas karena ketedehenta, keriahenta, perjumpanta i bas paksa genduari enda. E maka i bas situasi si bage bentukna jaman genduari enda, labo ateta mamang. Semakin lama kehidupan manusia akan semakin timbul sikap individualis, sikap si mementingken diri sendiri. Engkai? Labo nari lit ketedehenna, ntah pe kurang enggo keriahen jumpa ras si deban. Seh maka jumpa saja pe ras temanna, ntah pe ras kade-kade i bas paksa genduari enda, labo hanyalah jadi keriahen, tapi lit kang piga-piga igejapkenna enggo jadi beban. Engkai maka bage? Perban ikatakenna, "Aku genduari enda seh kal sibukna, melala kal dahin si harus kudahiken." E maka, adi perlu kin ngerana, ertelepon saja. Adi perlu kin ngerana, arah surat saja. Bage me enggo kualitas genduari enda. Jadi, labo ateta mamang, sada ras si debanna, baik kita pe ras kade-kadeta, baik kita pe ras temanta meriah ras si debanna, genduari enda enggo lanai bo turah tambah ke sifat erteman si semakin meningkat, tapi banci ka pe turah enggo ka lit perjengilen sada ras debanna. Akibat apa? Akibat memang ketedehen. Karena berjumpa bagi Rasul Paulus enda lanai bo bagi si ngasi e. Si luar biasa, mungkin saja kita pe ras temanta lanai bo sitoto-toton, lanai bo saling mendukung i bas karena ndalani kegeluhen, terlebih pe i bas cidahken kiniteken sada ras debanna, perbahan enggo melala kita ngukuri karena hanya situasi ntah pe kepentingan dirita sendiri, baik karena ekonomi ras si debanna. Jadi, man banta kita kerina, marilah i bas perpulungen jabu-jabunta enda banci kita mengoreksi uga kita i bas hubungenta ras temanta, uga kita komunikasita ras temanta, seh maka i bas kita pe ras temanta bancilah lanai bo hanya perjumpaan itu say hello, tapi memang tuhu-tuhu perjumpaan enda menyentuh hati ras perasaan, bage pe ukur, alu bage kita pe banci ada kesan khusus si banci pe kita sitoto-toton i bas ndalani kegeluhenta i bas tiap-tiap wari, aminna pe perkembangan ilmu teknologi komunikasi i bas paksa genduari enda, tapi ulalah e mengurangi karena kualitas perjumpanta, ketedehenta ras kerina temanta i tengah-tengah kegeluhenta. Bujur, terpuji, termulia gelar Tuhan, ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, arah katandu ipersingetindu kami, gelah kami pe tuhu-tuhu banci ngenen, uga kin karena ketedehen kami pe nandangi teman kami, nandangi perpulungen i bas genduari enda, gelah banci min kami pe i bas ndalani kegeluhen enda selaku anakndu, tuhu-tuhu kal lit karena ketedehen kami bagi Rasul Paulus nandangi perpulungen Roma, seh maka lalap itotokenna pe i bas kegeluhenna gelah banci jumpa i ras perpulungen e. Bagelah kami pe Tuhan jadikenndu, maka kami pe mesikellah jumpa ras teman, jumpa ras senina dengan turang pe i bas ndalani kegeluhen enda. Alu bage banci nambahi kiniteken kami, bage pe teman kami, kerina manusia i bas tengah-tengah kegeluhen kami enda. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan, i bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Bujur man pandita kami si enggo ngorati kerna temanta i bas PJJ-nta berngi enda. Rende ka kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 292, ayat si peteluken saja. Kitab Ende-endenta nomor 292 ayat 3, ibabai song leader ras organista. Manitelah mediate man teman ras jabunta. I ja pe la malem ate, e sirang ras Dibata. Begikenlah pendilona, usih perbahanenna. Sampati turang senina, dame senang ukurta. Gundari seh kita ku persembahan, sebab riah ateta kerna berngi enda kita enggo ngikuti kerna PJJ i bas rumahta masing-masing. Seh kita ku persembahan, sibuka ka Kitab Ende-endenta nomor 272, Ise kin kami enda, o Bapa, si pedalan persembahenta, siendeken Kitab Ende-endenta enda ibabai song leader ras organista. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup bere bandu? Labo ban gegeh kami, o Bapa, lako mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Ngataken bujur kami man bandu, arah persembahen kami enda. Aloken ras ipasu-pasundu, terpujilah gelarndu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Seh kita ku bas diskusi, Diskusita lit dua, si pemena lebe, turikenlah kelebihenna dikuni kita banci jumpa langsung ras kalak si deban, bage pe keluarga ibandingken arah HP saja. Si peduaken, uga nge penggejapenta adi tupung lit perbebenta, misalna, lit si sakit anggota keluarganta, isempatkenna temanta reh ndahi kita. Jadi, i jenda lit dua diskusinta, langsung saja isimpulken man kam pandita kami banci simpulkenndu. Jadi, enda bas dua diskusi enda banci kang kari ras-ras kita i tengah-tengah jabu ngukurisa, janah banci ka tambahi kerna jawapenna. Jadi, kelebihenna dikune kita banci jumpa langsung ras kalak si deban, bage pe keluarga ibandingken arah HP saja tentu berbeda. Ndauh kal bedana, banci jumpa langsung bage pe ras HP saja. Adi jumpa secara langsung, bukan hanya fisik, ntah pe situasi, perasaan si teridah bergembira, tetapi terus ku pusuh si luar biasa, terus ku tendi pe meriah ukur. E maka, labo ata mamang, lit deba sidah i bas jumpa ia ras temanna, langsung je ayona e pe berobah, seh maka ayakna temanna ndai, rangkulna je banci langsung belaskenna kata-kata uga keriahen ukurna i bas jumpa ras temanna e. Si luar biasa ka, i bas jumpa ia langsung, je banci gejapkenna mis salang kal akapna pe i bas ketedehenna sedekah enda. Tapi adi jumpa hanya melalui telepon saja, hanya sorana saja, lit je memang teralemi sitik, tapi labo dem kal teralemi i bas kerna keriahen ukurna ndai. Banci saja katakenna, yah, labo dalih, adi aminna pe situasi bagenda, arah HP pe kita ngerana, meriah nge ukur, nina. Tapi labo kal meriah kal ukur e situhuna. Pasti lit ka nge enda si langa akap sai kal ia. Maka secara ketedehen, secara perasaan, mungkin banci nge sai, tapi meriah ukur, tapi secara pertendin ras penggejapen pusuh, adi la jumpa langsung, labo e dem kal tergejap i bas si e. E maka, kelebihenna jumpa i bas kita langsung sungguh luar biasa ibandingken hanya ngerana arah HP saja. Si peduaken, uga nge pengejapenta adi tupung lit perbebenta, misalna si lit anggota keluarganta isempatken temanta reh ndahi kita. Sungguh luar biasa situhuna adi sempatkenna reh ndahi kita. Mungkin pernah sialami, tapi pernah siidah, sangana sakit, je umumna metedeh kal ate lit min teman reh bage ia. I bas situasi si reh temanta, tapi reh kita ndahi temanta, banci naktak iluhna. Aru kal atena, meriah kal ukurna jumpa, tambah semangatna, tambah keriahenna. Tapi adi hanya ertelepon saja, ngatakenca labo hanya i bas keriahenna e lit turah, tapi banci ka nge turah.